Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, hás goríyoré zidún néki bidecór zobinor mazé báiyain ókkol asé, egínoré aziya aññí onorár bái Muhammod Cáker aijja eggúa eén biyarimma dekídde, hálot bicí nazuk. Aijja 7tar uoror Cáker báiyoré hoói hoói táikke dé. Te añárár mozulum baf báiyain egíne héndilla aindát nusrot ókkol Cáker báiyor wasita loiyóre aiyé dé hísafe Cáker báiyoré becá bicí baf báiyain ókkole, aziya añárár maa ókkole mani rekuwec goijjé dé hísafe aiccí. Te aziya añárár uggúa bafor boiccá uggúa manúic, manúicor hálot tán onorá soó. Te aijja mani decíl, iín beggín decíl ibár fuain. Tére añárár hálawaye hoitó saádde ki hoibó dé ar ki mojbur ódde. Ziín néki bidecór zobinor mazé asé ítara onorá fúniba buli ummid acá goijjúm. Te onorá Allar waste bidiyogán onorá fúranti foijjonto saibá, ar mani decíl fúniyoré sai zodi modot gorí nofaró dóile ar báiyor hañsé foóñsai diba. Iín decíl fottí ezzonor hók, endilla gura masum uzu saiyóre onorá zeddúr faró héddur, incálla añárár baf báiyain ókkolor mani decíl hoómodde Cáker báiyor torfóttu rekuwec, onorá kiccú modot goríbolla buliré. Te añárár hálawattú fusár gorí saiyúm, añárár hálawattú ki zoruri óiye dé. Te hála, ibá onor ki? Ji, ekká dhoóñr gorí hoiyó. Cúami néki? Toi igín har fuain? Beggín tuáñr néki? Toi onottú, onor cúamittú keéne dé ki, ar tuñí kiyólla duk foódde, keéne dé tuñí hañdodde, añárár báiyaindóre ekká buzái hoói dó. Ekká dhoóñr gorí hoiyó. Hañda noforibó, ekkána gorí hoó, mani decíl dukkór cúkkor kaháni. Nohañdiyó, nohañdiyó. Nohañdiyó, nohañdile buzí nofaribó ítara, nohañdiyó. Nohañdiyó, hála nohañdiyó. Incálla, añára kucíc goijjúm, tuáñttú kiccú muhím mani decíl añára tó hon hoiyí yá. Toóu tuñí kiccú hoilé behétor óibo, nohañdiyó, nohañdiyóre kiccú hotá hoói dó. Ó bazi, mor górot. Nohañdiyó, hañdile hotá hoói nofaribá, ekkána sára nohañdiyó. Ekkána Allar waste ekkána hoói dó, nohañdiyó. Ó bazi, mor górot ma háibe din, nodda baba, mor cúami ki go, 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 Ji, hás goríyoré añárár maa boroccá manúic ibáye kiccú hoitó nofarér hañdanillái. Te onorá endilla mozulumor sukór faní fusíba buli ummid acá goijjúm, endilla hondilla hoctor maré. Toi, ó bái, tuáñttú néki biyaram óiye dé bái? Te añárár báiyaindóre kiccú hotá hoói dó, hon ekkána gorí hoói faillé. Assalamu alaikum. Ó bái, mottú asé dór dór hoóinna. Alle more nakkán gozoi biyar de félai, de félai. Oi dine 40,000 tiañ mage. Tiañ daba gorí bóle, duro toufik nai. Ar bidecór maze de bái boin ókkol asó, maa boin ókkol asó, ekkána ar ekkána suk tuli sonna Allar hañsé rahmot, kúdar mosjid bañdí bani. Ji, hás gorí añárár ziín néki bidecór zobinor mazé asé, hítara báiyain ókkolóre hoitó saidde, añárár baf báiyain ókkolé, añárár maa boiccá manúic ibáye hoódde ki, aññí 8-10 zon fuain gura gura endilla masum, egínor beggínoré hamai hába de, Alla doiya ibá osíla. Toi itará aijja añárár bafor boiccá manúic ibá fori giyé goi biyaramor hálotot, itarár hálot hondilla de yían Alla bade kiyé hoói nofaré. Ehón itará hána lona lodde nobáber, kiccú elaj goríbolla bóliyoré añárár murubbi uwá tokolifor hálotor maré. Te onorá aziya mani decíl 10 tiañ tákile 5 tiañ, aziya endilla mozulum egínor sukór faníre fusíba buli ummid acá goijjúm. Te endilla zodi manúic zodi onok Alla nogorók osó kiccú ói dite gele, edún fuain beggín síyon nobonibó né? Te yían nobonibar agottú añára zodi onorá kucíc goríyoré kiccú zodi faidda ói dite gele, incálla añárár manúic, añárár bái bái elaj gorí faribó. Te onorá zeddúr faró héddur incálla bidiyogán mani decíl arek báiyor hañsé foóñsai dibó buli ummid acá goijjúm. Te onorá dua goijjó né hála? Nohañdiyó né, nohañdiyó né, incálla dua goijjó ni. Toi dua goró, baki Allar hátor maré. Toi ehón lolosé dóro aññí ettú ekkán tuáñre 5,000 tikka diyí, yían añár torfóttu diyí de tuáñre ni. Yían añár torfóttu diyí de. Toi hás gorí ziín néki bidecór zobinor mazé asé, iín decíl Cáker báiyor hók de no, fottí ekzonor hók. Endilla murubbi ókkolóre mani decíl onorá zodi kesmot gorí faijjó óile, endilla sukór faníre fusí faijjó óile, añárár gínoré ar zone fusíbo. Yían mone goríba deri. Toi incálla mani eçé miçi mazé ikkóniya talfal ekkán ammá neçer de. Toi itarár táka hoçé, hána hoçé, Alla bade kiyé hoói nofaré. Ítara hín kiccú nohór, bana mani decíl manúicoré kiccú elaj goríbolla onorá musáada diba buli ummid acá gorí onorár hañsé bidiyogán diyí diriya. Toi dahá no foribó bái, dekó, tíai, añí kulukká de. Ókkana bái dua goijjó ni, incállah Allaye cófa goríbo, honókiye gom gorí no fare, Allah ekzon bade honókiye gom gorí no fare, Allaye sailé sekenor bútore gom gorí félai fare. Fuaintor osila saiyóre Allaye tuáñr háyatore lamba gorouk incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Oi.